Tuni January kha 12, 2025, tukum a dingin ah Bible study i kipat masak penpen ni hi in ah, i vekin dingto photphot ni guai. I vekin a hun le vai kiapna a gingkhia nei ngeingai ni in ah tawpna amen ci theih dingin ken hong khup sawm ning ei leh, Jesu min tawh. Halleluiah, amen. Topa Pasian, 2025 kum sung a dingin Lai Siangtho sung thu bulkanna Bible study ci-in Topa hong kipansak na hih manin na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Topa nangma thuthukte a genkhia dingin ka ding hi. Topa nong zat le nong zat mi ka hi ding a, a za a ngai mimal khat ciat tungah zong nangma hopihna, nangma thuthukte hong zasak inla phattuamna, nangmah tawh kinai semsemna, nangmah tel semsemna, nangmah nong pai kik ding ngakna ah lawp semsemna thupha hong hisak ta in. Topa Pasian, ka kam kicing loin, ka siamna kicing loin, ka theihna kicing lo ahih manin nangma Kha Siangtho panpihna ka kitangsam pha hi. Topa, hih lai mun hong tung khinsa a kuamah ciat tungah ahi zong hong tung lai dingte le online offline panin ah a ngai ding mimal khat ciat tungah nangma Kha Siangtho hopihna hong tungsak in ci-in Jesu Khrist nangma min tawh thu kong ngen uh hi. Amen. Tukik ni lungdam hi. Bible study pen mi khempeuh a dingin ah thupi hi. Siate a dingin zong thupi in ah, upa, pawlpi mimal khat ciat, piangthak mite ahi zong piangthak nai lote hi ta leh, a kuamah ciat upna kibatpih mite a ding ahi zongin, upna kibang lote a dingin zong a thupi mahmah Bible study hi ci tua masa in gen nuam hi hang. In ah, tukum Bible study i kipat bang tawh pan nuam i hi hiam cih leh, Sawltak laibu, Sawltakte tangthu zong ci hangin ah i Lai Siangtho sungah Sawltak laibu sung a bulkanna a thuk zaw in ah sinna nei dingin ah kong kigin dan hi in, kha khat sung bekin zong kizo lo dingin ah kha nih kha thum sunga i zop tohtoh a kisapna ciang zong om kha in cin, makai vaihawmte in ah a laklawh a le zom toto ding hi hang ci-in ah amau zong tha hong pia ahih manin ah, bangtan hiam khat, kha nih kha thum sung phial dektak khat Sawltak Lai Siangtho sung thu sin ding hi hang ci kigen nuam hang. Tua in ah tuni in ah bangteng sin ding hiam cih leh, Sawltak a lian 1 pan 28 ciang om in ah, tua teng khempeuh a vek a zo ding hi hang tuni in ah. Zo ding in ah, ahi sitset a, a detail a tisei in ah pai lo ding in ah, a tunglam, a background a diakdiak in ah, Sawltak Lai Siangtho a gelhpa kua hiam? Bang kum a kigelh hiam? Bang hangin hih Sawltak Lai Siangtho pen Lai Siangtho bu sungah hong kikoih thei hiam? Cihte tua teng tawh i hun bei in ka um ing. Tua in ah, a background teng gelh ding hi, sinkhawm ding ahih manin ah, hong zaknop mahmah ding hi. Tua tak ciang hun beisa in ah, a Bible study siaten kinei in ah, a diakdiak kei i subject te tawh kisai in ah, sanggamnu Nian Dim bangin, Siapa aw, na outline teng khempeuh mah hong khak in ci-in amah bang lunggulh ahih manin ah, kei zong tha hong pia in hong lungdamsak in, outline teng khempeuh mah khak in ah, honpi khat na pha maw? Sanggamnu Vung Bawi in zong hong ngen ngen tua, a lunggulhte bel kei outline te khak zel ing. Tua tak ciang ah hih tu tungah i sin ding pen, kei kudai ngiat in ka gelh hi in ah, publish bel publish kei in ah, keng in unpublish kici in. Tedim ah ei lai tawh, laigal sinna, aw, laigal sinna hi lo ei, amau day scholar ahi in ah, tua tengah zong subject khat in ah, ka na sin thei ding mi a cih tak ciangin ah zong amau in a na sin hi in. ZBBC, Zomi Bible, ZBCC, Zomi Bible Correspondence Course ah zong subject khat a kigelh hi-in ah, keima gelh ngiat hi-in ah, keima gelh cih hang bel laibu tuamtuam compare a gawmkhawm a ei upna tawh a kituak dingah kigelh hi-in ah, tua pen bel i zawh tak ciangin ah mipi a dingin ah PDF tawh zong hong hawmsawn thei ding hi cih tua gen nuam ing. Ahih leh Sawltak Lai Siangtho i cih pen Thukhun Thak a bu ngana om hi, i theihsa hi. Mate, Marku, Luka, Johan, Sawltakte tangthu, Sawltak laibu i cih tua a sin ding hi hang. Tua ahih leh hih tawh kisai in ah ama i background omzia tawmkhat hih ci gen ni in ah, Lai Siangtho lui pen bu 39 om ahi ve. Bu 39 om sung panin ah khenpi thum ahih kei leh khenpi li in kikhen hi. Bangci bang kikhenpi a kikhen hiam cih Lai Siangtho lui a background tawmkhat gen zal ni in ah. Khenkhatna, a masa bu nga pen Mosi laibu kici hi. Piancil, Paikhiatna, Siampi laibu, Gamlak Vakna, Thuhilhkikna, hih bu nga pen Mosi laibu kici in ah, Judahte bangin ah, Judaism-te bangin ah Lai Siangtho pen amau dia bu 39, ei a bu 39 ci mai ni, amau 39 ci kei in ah. Tuate sung pan ah hih Mosi laibu pen Pasian humop hi phadeuh ding hi ci-in ah amau a humop dan kikimsak lo uh ahi ve. Torah ci-in ah, Mosi laibu bu nga. Tua khit tak ciang tangthubu ci-in ah Joshua panin ah Esther laibu ciang, sorry, Joshua panin ah Ezra ciang, Nehemiah ciang. Nehemiah ciang pen tangthubu kici hi. Tangthubu hi-in ah tua khit tak ciang Late, poetry ci-in ah, Late ci-in ah Esther panin ah Paunak, Solomon la ciang, Paunak kici-in ah, tua khit tak Thuhilhsia ciang mah, Thuhilhsia ciang hi bualbual zawzen ve ngai mah ta. Tua khit tak ciang ah Kamsang laibu kici-in ah, Isaiah Lai Siangtho panin ah Malakhi ciang Kamsang laibu kici-in, tua zong kamsangpi le kamsang neu khen uh hi. Tua mah bangin Thukhun Thak zong khenpi li in ah kikhen hi. Khen masa pen Gospel bu kici-in ah, Mate panin ah Johan ciang pen Gospel bu kici hi. Thukhun Lui mah bangin ah Thukhun Thak zong tangthubu nei, bang tangthubu nei, Sawltakte tangthubu, amau nasep bu kici-in ah Sawltak tangthu hi pah hi. Sawltak tangthu bang teng hiam cih leh pawlpi, Jesu in ah a nungzuite kiangah vaikhak tawpna kam, a vaikhakna pan kipan in ah van a kahna, tua khit tak ciangin ah nungzui pite 11 bekin ah 12 a teelna uh, tua khit tak ciang Kha Siangtho hong kibuakna, pawlpi a dinna le pawlpi mun tuamtuam ah a kiphuhna zia, tua pen Sawltakte tangthu kici hi. Tua panin ah Rome panin ah Mangmuhna a lian thumna ciang cih thei in, a iang a bu in khen ni ci leng, Judah laikhak ciang pen laikhak kici hi. Tua thu umsa mite, pawlpi piangthakte tungah laikhak hi in ah, ei sawltakte upna banga i up a, sawltakte i pianthak banga piangthak in, sawltakte khilhna bang khil, sawltakte i lametna banga i lamet a i kibat leh tua laikhakte pen a dia manpha ahi ve. A sawltakte i pianthak dana pianthak tuan lo in ah, a laikhakte tawh ei va kihehnem cih pen i vengte in ah, mo la in zi nei kei in, a taktak la in noptuam khol lo in va feel gawp cih tawh kibang hi in ah. Tua in, tua khit tak ciang laikhak kici maw, Gospel tangthu laikhak a tawpna Mangmuhna pen Kamsang laibu kici hi. Thukhun Lui mah tawh kibang maw, khen dan zia kibang hi. Ahih leh thu khat bek a sawt vei tai man lo dih ciangin ah, Sawltak laibu i cih pen a lian 21, 28 ciang om in ah, a lian bangzah ciang om? 28 om in ah, a tua a gelhpa pen kua hiam cih ngaihsun khawm ding hi hang. Lai Siangtho i sermon ding tak ciang, tha i lak ding tak ciangin ah bang kingaihsun hiam cih leh, hih laibu, hih mun pen kuan gelh, koi ah a om laitakah a gelh, bang dinmun a om laitaka a gelh cih pen thu um mi, mipi cing khinsa piangthak cil ahi lo maw? A piangthak a mipi cingte i Lai Siangtho sim dan tua dan hi. Tua ahih manin ah hih Sawltak Lai Siangtho a gelh kua hiam cih leh Bible scholars khempeuh in ah a thukim uh bang hiam cih leh hih Sawltak Lai Siangtho a gelh pen Doctor Luka hi ding hi cih mi khempeuh thukim hi. Ahi zongin ah hih Lai Siangtho i sim tak ciangin ah Doctor Luka i min khat vei beek hih sungah om lo hi. Gentehna in Roma lian 1 neu 1, Korin masa lian 1 neu 1 cih khawng, Sawltak Paul i laikhakte ah, keimah Sawltak Paul in ah Korin khua mite lai kong khak hi, Efesa khua mite lai kong khak hi, Timote lai kong khak hi, ama min a ngah dingte gelh pahpah hi. Sawltak Lai Siangtho sungah tua bang om lo. Tua hi leh siapa aw, hih Doctor Luka in ah Sawltak Lai Siangtho gelh hi na cih theihna bang hiam? Bang a tetti hong lak thei ding na hiam? Cih dotna bang kibawl hi ta lehang, hih laigelhpa in ah ama min limlim a pasak loh hangin hih tangthu khempeuh ah koi panin ah amah hong kipan thei hiam cih leh Sawltak a lian 16 a neu 10 pan 17, Sawltak a lian 10 a neu 5 pan 21, Sawltak a lian 27 a neu 1 pan 28, 29 i sim tak ciangin ah hih laibu gelhpa in ah eite hong sam hi. Ka hih manun ka kithawi uh hi, ka dingkhia uh hi, cih kammalte zang kawikawi ahih manin ah hih laibu gelhpa in ah ama min lian a gelh loh hangin Sawltak Paul tawh a kikholhna, a lampai khopna, a omkhopna teng kimu ahih manin ah laibu gelhpa pen Sawltak Paul tawh a kilimthuah mahmah mi khat hi cih pen khatna a hin kithei kiukiau hi. Tua khit tak ciangin ah Sawltak a lian 1 a neu 1 i sim a, Luka Lai Siangtho a lian 1 a neu 1 i sim tak ciangin ah lai a gelhpa kibang in ah hih laibu a ngahpa zong kibang hi. Kua tungah kikhak? Theophilus a kici tungah kikhak in ah, Theophilus aw, hong sim leng Sawltak a lian 1 neu 1na ah, lai ka hong gelh masakna sungah Jesu in nasep a kipat tunga kipanin vantungah amah a kilaktoh hun ciang dong a thuhilhna le septe khempeuh a cingtakin ka gelh hi. Ama sawltak dingin a telsa mite Kha Siangtho tungtawnin thu a vaikhak hi. A vaikhak khit ciangin vantungah amah kilato hi. Ama sih khit zawh ni 40 sung amaute tungah tamveipi kilanga amah a nungta taktak ahihna teltakin i thei hi, ci-in ah kigelhsuk hi. Tua in ah a laigelh masak a cih pen Luka Lai Siangtho a gelhna hi pah hi. A genna hi pah hi. Tua ahih manin ah hih munsan ah i simsuk tak ciangin ah, Sawltak a gelhpa hiah, a neu 2na, lawm Theophilus aw, ka lai ka hong gelhsa ci-in, en sem kha kei zen na. Lawm Theophilus aw a kici. Tua Theophilus a kici pen piangthak Jesu Khazih um a, Jesu min a kituiphum a, Jesu Kha Siangtho a ngah mi khat, upna kibangpih, upna kibatpih mi khat tungah a gelh hi cih pen kimu thei a. Luka Lai Siangtho a lian 1 a neu 1na sungah zong lawm Theophilus aw ci-in ah a laigelhpa kibangin a laibu a ngahpa kibang hi. Ahih leh Doctor Luka pen kua hiam cih Lai Siangtho sungah hih Luka tawh kisai in ah Lai Siangtho mun tam a kimu kha het lo in ah, Kolose Lai Siangtho a lian 4 a neu 14, Timote nihna a lian 4 a neu 11, Filemon a lian 1 a neu 23, hih mun thum bekbek ah Doctor Luka cih min kimu hi. Amah pen physician, law, mun khatkhat ah bel needle surgeon ci-in ah, khuaiseih siavuan hi leh kilawm. In ah leitung lam siavuan in, theologian siavuan zong hi lo in ah, Greek mi hi tuak lai hi. Alexandria, Egypt gam Alexandria khua a teng mi hi leh kilawm hi ci-in a gen zong om hi. Tua hi leh hih Greek mi lah hi, Gentile mi khat lah hi in ah, nungzui 12te sungah zong kihel lo a, bang hangin hih pa gelh Lai Siangtho sungah Pasian humop hi ci-a en pom thei hi hiam? Dotna hoih mahmah khat hi tua pen. Aw, Lai Siangtho in tua ci hi, cih mai-a up nam hi thei lo hi. Gentehna in ah, sanggam pawlpi RC te bang Apocrypha cih nei uh hi. Bu 14, Pseudepigrapha cih nei in ah, bu nga, bu sagih zong a ci om in ah, tuate pen pulpit tungah kisim lo hi. Pasian humop dingin ah kisang zo lo, ei Protestant ten. Bang hang kisang zo lo? Tua Apocrypha sunga thu pawlkhat le Pseudepigrapha sunga thu pawlkhat le hih Lai Siangtho sunga te a kilehbulh doctrine, a kilehngat tampi tak om hi. Gentehna in ah misite ading thungetsakna cih bang ahi zong, tua tak ciangin ah gimna khatna, gimna nihna cih thute ahi zong, Bel and Dragon bang pen Daniel te i tangthu tawh kibang a kigelh hi napi in, Daniel te i hun lai a Shadrach, Meshach, Abednego te hun lai a tangthu le Apocrypha sunga Bel and Dragon laibu sung tawh kilehbulh hi. Tua manin Lai Siangtho pen kilehbulh thei ngei lo, contradict thei lo ahih manin a ci-in ah canonical books, canonization ci-in ah, hih Lai Siangtho pen thu um mite dingin ah simtak, pulpit tungah simtak maw, simtak lo cih pen nasia takin ah thu um masate in ah hong bawl uh hi. Bangci banga hong khen uh hiam cih leh amau Lai Siangtho bu khat le bu khat pen kitukalh ngei lo ding. Khatna. Tua tak ciangin ah laibu a gelhpa kician takin kithei ding. Kician takin a kitheih kei phial leh zong, tua laibu pen thu um mite in ah Pasian humop zah a amau na nuntakpih ding, na sim ding cih pen a sitsina vuah a kihel hi. Tua tak ciangin ah hih laibu sungah Pasian thu tawh kituak lo, gentehna in Esther Lai Siangtho bu sungah Pasian cih kammal khat vei zong om lo ahi ve. Tua tak ciangah Esther laibu cih khawng, Judah laikhak cih khawng, Peter nihna cih khawng pen hih dan a hih Lai Siangtho sungah helhuai mah maw, helhuai lo maw cih a sitsi hun sung sawt ahih manin ah a kisang zo lo, a kisang zo pak lo, a nunung lam zo lo a koih uh na uh tua hang hi. Tua leh Lai Siangtho lo Piancil pan Malakhi ciang bu 39 pen thu um mite adingin ah pulpit tungah simtak hi hang cih Jamnia Council ci-in ah AD 90 kum in ah Jamnia khuapi ah hong khensat uh hi. Tua kipanin ah Thuciam Lui bu 39 a kipna tuni dongin ah kizang suak hi. Tom gen to ni ci lehang, AD 300 le a kum pen dan ka gen ciang ka kigin loh teh genkhial ziauziau thei ing in ah, ka genkhial leh a kik a puah pha zel ni in ah, Carthage Council ah 300, ya sia gingnote zong tu lai-a sangkah zo deuhte in zong ka genkhial leh hong huh thei in cin. Carthage Council a kici ah Lai Siangtho thukhun thak pen bu 27 hi hen. Mate panin ah Mangmuhna ciang hi hen ci-in ah hong kipsak uh a kipan tua zawh bu 27 sang la tam zaw nawn lo, la tawm zaw nawn lo in ah om hi. Ka genkhelh kei leh 397 Carthage Council pan hi. Hih sawltak Lai Siangtho tawh kisai in ah i gensa mah bangin a gelh pen Doctor Luka hi in ah, nungzui 12te lakah zong kihel loin, Judah mi bek zong hi lo a, bang hangin i Lai Siangtho sungah kihel thei hiam cih leh, amau canonical books a kici Lai Siangtho tua teng, tua teng qualify mai ci a khen laitak hun ah, hih Doctor Luka pen Jesu nungzuipite lakah, ahih kei leh sawltakte lakah a kihel loh zenzen hangin, nungzuipi 12te tawh kilimkholh mahmah hi. Khatna. A nihna ah, sawltak Paul uh nungzui 12 lakah a kihel loh hangin ah, sawltak za kei zong hong kipia hi ci-in ah, sawltak Paul uh in ah Jesu mahmah 12te tawh kilakin 500te tungah kilang in ah, kilang kawikawi a tawpna keimah cingtak ta kei leng, keimah tungah zong hong kilang hi, ci-in amah le amah zong sawltak keimah sawltak Paul a cih mah bangin ah, sawltak Paul uh pen nungzui 12te lakah kihel khak loh zenzen hang. Sawltak Paul uh pen sawltak 12, nungzuipi 12te tawh kikhawl bek tham loin, amau Pasian mi siangtho, Pasian mi zat dingin a sawltakpite a na ciapteh khat uh hi a, tua sawltak Paul uh le Doctor Luka pen nakpi takin ah kithuah in ah, kiho in ah, kikhawlkhawmin sawltak Paul uh a sih ciang dong a na kem, a na khoi ahih manin ah, hih pa laibu gelh pen simtak hi. Inspired Bible, Pasian humopte sungah hel ding hoih hi ci-in ah canonical book sungah a kihelna tua hang hi. Ka gensa hong gen kik ning ei, manmawh lo takin ah. Doctor Luka pen Judah mi hi lo, Israel mi hi lo, Jesu i sathau nilh nungzuipi dingah a ciapteh 12 ah kihel lo. A iang ama laigelh hoih takah i sim theihna, Pasian humop lak i hel theihna pen, amah pen sawltak Paul uh tawh ahi zongin Peter-te tawh zong na kizian nih takah, zianzian nih nih a kineh takah Pasian na a na semkhawm, a kithuahkhawm khat hi. Tua khit tak ciangin ah AD 100, 200 kim hun lai-in ah zong thu um mi, gentehna Efesa khua pawlpi mite ahi zongin, Jerusalem pawlpi mite ahi zongin, pawlpi mi tuamtuamte in ah hih sawltak Lai Siangtho pen Pasian humop zahin ah amau na na ciamteh khin ah, na sim khin in ah, na nuntakpih khin uh ahih manin Pasian humop Lai Siangtho sungah i hel theihna tua hang hi. Tangthu hi-in ah gento lai ni tawm. Luka Lai Siangtho tawh genkhawm khangin ang a thu a tua dan kibang hi. Original Lai Siangtho pen savun tungah kigelh hi-in ah, a savun pen pi 30 le pi 3 bang sau ci a sauna. Savun amau zom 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 tua tungah a gelh uh ahi ve. Tua tak ciah a sauna mate, a zaina pen pi 3 pan pi 4 bang a savun pen a zaina maw. Hih in hih sawltak laibu khat bekbek pen pasal cidam mahmah li in zawng hi kici ahi ve. Bu khat bekbek, bu 20 le bu 7 hi lo, sawltak Lai Siangtho bekbek ahi tua. Nang na mai-ah Piancil pan Mangmuhna dong i ciah i sim ziauziau thei, i phone ah i tawi ziauziau thei, i hampha mahmah e. Thu um masaten bu khat bekbek pasal li in ah tal tawh a pua uh hi. Tua mah ahih manin ah Kolose Lai Siangtho sungah bang ci hiam cih leh sawltak Paul uh in, Kolose pawlpi mite aw, hih kong laikhak pen Laodikea pawlpi mite zong na simsak hamtang unla, Laodikeate ka laikhak zong no na sim hamtang un ci-in ah kihilh sawn uh hi. Tua lai-in laibu kigawm nai lo ahih cianga, copy cih thei lam lo ahih cianga. In tuni dong en Laodikea laikhak nei lo hi hang, kimu lo hi, pawlkhat mang hi. Lai Siangtho i mai-ah om in ah Pasian hopihna i sim theih ziauziau mi hampha mahmah hi hang cih tua gen nuam hi hang. Hih sawltak laibu a kigelh kum gen to zal ni. Sawltak laibu in ah, sawltakte nasep hih sawltakte laibu in ah Jesu sihna pan a thawhkik khit a pan kipan in ah sawltak Paul uh a kithah ma ciang huam hi. A thu in ah Jesu bang kum a kithat, bang kum a vannuam kahto, AD 33 ci-in ngaihsun phot hi leng, pawlkhat in ah 30 a ci om in ah, kum vai-ah hong hel mawkmawk ning in ah, Lai Siangtho sungah kum 5 pan kum 10 a kilamdang leh buaina om lo hi. Haksa lo a, ahi thei hi ci-in kingaihsun hi. Tua khit tak ciang ah thukhun thak leuleu ah laibu gelhte khat le khat gelh kum 3 pan kum 5 ciang a kilamdan leh a kibangin kingaihsun lel hi. Gentehna in ah Lai Siangtho lui LXX a kici version lakah a upa penpen, tua le Sinaiticus version te pen kum 200 bang a kilamdang hi a kum tuat dan uh. Tua ahih manin a nakpi takin scholars te buai mahmah uh hi. Ka gen nopna, Jesu vanah a kah, a kithah kum le a van a kah a kum kibangin ah AD 30 le kum kim, 33 kum kim a tuat ni ci lehang, Sawltak Lai Siangtho 28 i sim tak ciangin ah sawltak Paul uh pen a kimatna le a kithahna thu kihel lo kiukiau ahih manin, kiman ding bek tel khin ta, a hun nunung khempeuh zong, A kimat ka cih tak ciang a sihna hi zaw hi. A sihna lian kigelh nawn lo in ah kiman khin ta. A hun nunungte khempeuh zong a kam vaikhak dingte vaikhak ta. A sihna thu lian kigelh lo ahih manin ah AD 33 pan 68 kikal sung huam hi ci-in ah kingaihsun thei hi. 33 pan 68 kum bangzah hi ding? Kum 35 kim sung tangthu pen en kha khat kha nih sungah zawh sawm hi hang. Tua in ah Doctor Luka tangthu tawh i hun khup ni in ah tuni minute 2 sung zawh sawm ning ei. Doctor Luka pen in ah ka gensa mah bangin ah Gentile minam hi in ah Syria gam Antioch khua a suak dingin ah kingaihsun hi. A khankhiatna pen Alexandria, Egypt gam Alexandria khuapi a khangkhia hi leh kilawm hi. Mipil a tamzaw, Jewish scholars te zong Christian scholars a tamzaw tua hun lai-in ah Alexandria khua tampi tak om uh hi. Sawltak Paul tawh Doctor Luka pen sawltak Paul missionary a khualzin a nih veina a khualzinna ah Troas khua ah kitun tuah kimu thei uh hi leh kilawm hi. Tua pen i gen theihna Sawltak a lian 16 a neu 10 panin ah 11. Ka tung uh hi, eite hong sam hi cih kammal pan hi. A thumvei khualzinna nunung lamah Philip khua hong tung kik a, tua hun pan Luke in Jerusalem dong zui suak in ah a tawpna pen kum 2 sung bang kikhawl uh leh kilawm maw? Tua hi tak ciang hih kum 2 sungin ah Jerusalem om hun sungin ah Doctor Luka in ah Luka Gospel bu gelh dingin ah kingaihsun hi. Paul tawh hih zah khopin kilawmta kikhawl mahmah hi napi uh in, aman ama tangthu, ama min phatna ding kisak theihna ahi zongin, tua tak ciangin ah kiletsakna ahi zongin, ama min khatvei beek kidawksak lo in ah, mipil mahmah, mi piangthak mahmah, mi kiniamkhiat mahmah, a kiphasak het lo khat hi cih pen kimu thei hi. Rome khua kum 2 a thongkiat panin Paul kikhahkhia kik a, tua panin kiman kikin a tawpna Rome kumpi thuneihna tawh thahna thuak hi. Hih hun sung khempeuh Luke in ah, Doctor Luka in ah ompih ngitnget hi leh kilawm ahi ve. Nusia vet lo maw? Nusia vet lo na, tua pen bang hanga ken tua dan hong gen thei ka hiam cih leh, Timote nihna a lian 4 a neu 11na ah sawltak Paul in ah nakpi takin a kia ding hong citak, hong nusia ngei lo Doctor Luka ci-in ah a lungdamna gelh hi. Hih sawltakte Lai Siangtho sungah bangteng sin ding i hi hiam cih leh, a vek khempeuh a tisa in i pai man kei ding a, ahi zongin ah Jesu a vankahna, sawltak 12 a kiteelna, Kha Siangtho hong kibuak zia, tua tak ciang Kha Siangtho hong ngah kamtuam paunate cih bang ahi zongin ah, pawlpi hong din dan, pawlpi hong kibehlap dan, sawltakte tawh kipumkhatna, sawltakte tungah kitotna, nakpi takin kitawng e sawltakte zong maw. Peter in zi nei ahihna zong gen kha ding hi hang. Sawltak Paul in zi nei ngei ahihna zong gen kha ding hi hang. Sawltak Paul in zi nei ngei maw. Tua khit tak ciang sawltak Paul a samsau hun laitak zong gen kha ding hi hang. Amah samsau hi napi in ah thu um mite sam, pasal samtom ding, numei samsau a genna zong gen kha ding hi hang. Tua tak ciangin ah Pasian khat thu zong i gen kha ding a, a zaknop huai tampi tak sinkhawm ding hi hang. Tua manin ah a kuamah ciat sawltak Lai Siangtho nisimin i sim man kei phial leh zong, Sani le Nipi ni kikhop ma teitei in ah i sin ma a lian 1, a lian 2, a lian 3 ci-in ah na sim hamtangna ding un ah Jesu min tawh hong zawn phapha ing. I genna khempeuh Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Praise and worship te khutbetna tawh muak ziahziah ni.